Hei tā, hei kā eke, hei kā eke. Mātāiwi Ahunga Nui, Mātāiwi Hunga Nui, 2022, ki tō tātou pūtahi o Hinerēhio Tānerore ki Haeata, nau mai, tauti mai e rau rangatira mā. Tokona te raki, tokona ki runga atu. Ko te kapa haka i eke i roto i a matou, i a tatou mo Waitahi tenei ra. Ki te mīharo o ngā mahi tēnei o ngā rangi, rawe kia kite ngā mahi a Rehia ki roto i tēnei o ngā hāpori o Aranui, ā, tēnei o ngā tino kura o Haeata. He hōnore mā mātou kia kite ai i ngā rangatahi, ngā pakeke, ā, e haka ana tū ki te waiata ki tēnei o ngā whenua ātaahua o Aranui. He rawe ki au te whāngai i ngā manuhiri, te kite i ngā menemene, me te manaaki i te tangata. Koutou rā e tū ana ki te atamira i tēnei rā, karawhiua!